Prezidente Repúblika husu embaixadór no konsuladu sira atu labele fó apoiu ba timoroan sira iha rai-liur ne'ebé komete violénsia. Relasiona ho traballadór timoroan balun iha Austrália ne'ebé foin lalais ne'e sona malu, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu embaixadór no konsuladu iha nasaun ne'e atu labele fó apoiu ba timoroan sira ne'ebé envolve iha krime, tanba sira-nia hahalok hatudu imajen la di'ak ba Timor-Leste. Horta afirma la'ós de'it ba Austrália, maibé nasaun hotu ne'ebé timoroan sira hela no buka servisu mak komete violénsia ruma, embaixadór no konsuladu sira labele fó apoiu no entrega ba seguransa husi nasaun ne'ebé sira halo violénsia hodi deporta sira mai Timor-Leste. Agora SEFOPE maka tenke kuidadu liután, labele halo rekrutamentu bazeadu iha partidu ou iha arte marsiál. Embaixadór ita-nia Austrália keixa ba ida-ne'e. Iha Austrália, sira halo training. Elementu arte marsiál halo training. I ne'e duni ha'u hatete ona ba embaixadór. Labele lakon ó-nia tempu kuandu ema ruma, traballadór ruma, polísia kaer, lalika bá vizita. Normalmente, embaixada ou konsuladu bá kedas hatene fó apoiu konsulár. Ha'u hatete lalika lakon tempu, lakon osan embaixada, konsuladu nian, fó apoiu ruma ba sira ne'ebé mete violénsia. Entrega 100% ba justisa australianu, i ha'u rekomenda ba justisa australianu, lalika ko'alia barak, espulsa fila mai Timor, mai sira-nia rai. Depois de ne'e, entrega ba polísia mak haree. Ita bá ema nia rai, respeita ema nia leis, ema nia situasaun. Tanba minoria sira-ne'e maka estraga be maioria nia imajen. Kazu violénsia ne'ebé timoroan sira komete iha rai-liur la'ós de'it iha Austrália, maibé iha Portugal, liuliu Lisboa, no mós Reinu Unidu. Agostinho da Costa, GMN.